Vicky Aguilar and family, Sandy and Let Basilio, Manusig family, Anunciacion family, Remy Bacal, Raimundo family, Dances family, Maria Cecilia Policarpio, Rowena Lacson and family, Ariel Policarpio, Emil Gabriel, and Jade Nicole Guevara, Nolan, Kevin Sakuma, Aldin Lacson. Magrasyang kebaitan na pung Nelia Tanglao, Mans E. Cortez, Carmelita Pingol, Trixie Tobias, Efren Maninang Jr., Melanie Benchaida, Carmen Gosiang. Sariling kapagnasan da pu ri Ramon and Merly Limian family, Mary Victy de la Paz and family, Cesar Castro Jr. and Ter Castro, Cesar Castro III and children, Eric and Rhea Reyes, Fernando Tuazon, Bernadette Enriquez and family, Yang Katakutan and family, Son Cuellar and families, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Isabel and Ronnie Niga Pino, Myla Malons and family, Weng Concepcion, Aleth and Arnold Tungka, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Mike Kevin Resultay, Richard and Chona Yumal and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Jamie and B. Pino, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumayo and family, John and Faith Dizon, Rosario Manansala, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Maria Carla Cruzel Badiola, Jenny Lynn Badiola, Rolando Badiola, Amy and Shane Montegudo, Femi and Ray Santos and family, Marites Nguyen, Sharalyn Pasion, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Joan Santos, Ronald and Jamie Pino, Sandy and Let Basilio, Corinne, Isabel and Ron Iñigo Pino, Valencia Makeba, Morgan family, Coltman, Maxi and Matthews and family, Jamaica, Maris Gabarde and family, Esmeralda M. Tiglao Jr. and family, Marilyn T. Panoga and family, Flora Dayrit, Renalyn M. Crawford and family, Aurora Dunca and family, Elena Bacal and family, Milagros Jamson and family, Arsenia Bacal and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Priscilla Siapenco, Lorna Siapenco, Lorena Siapenco, Marisa Halare, Jocelyn Sanchez, Catherine Kwan Charoen, Rafael Rivera, Ramon Solomon Rivera, Carlos Fernando Rivera, Priscilla Manalo, Alma G. Dizon, Frederick G. Dizon, Alan Alberto and family, Kim Alberto and family, Janet S. Sison, Bernadette Enriquez and family, Raymond Arcilla and family, Charity Bondok and family, and Gracia Saito. Malagwang kabaldanan da pu ri Cecil, William Moore, Raul Bobet Ramoneda, Arnold T. Mercado, Robert T. Mercado, Melvin T. Mercado, Bernadette T. Mercado, Baby Sudario, Lord Andens Bulanadi, Joe and Edna Pineda, Daniel Joseph Cuellar, Kyle Garcia, Loren Miklat, Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Almeida, Frida Soto, Florentina Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Thompson, Zenaida Salenga, Teresita Salenga, Shelito Legaspi, Abel Tanhueco, Joanna Malbug, Antonio Kayanan, Leonila Kayanan, Marivic Santos, Tito Maninang, Reynaldo Pagio, Venancio Adan, Rosel Pascual, Aileen Olano, Lisa Salvador. Para pu king kaladua da ri Gabriel Coronel, Lorde Jimenez, Tony Medina, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Emerenciana Tanglao, Luella Castro, Lisa Dizon, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Senior, Jonas Pagio, Danilo Macapagal, Imelda Aronce, Remedios Aronce, Cynthia Aronce, Alejandro Gosiang, Alfonso and Maria Aronce, Alfredo Aronce, Remedios Aronce, Cynthia Aronce, Rio del Rosario, Eduardo Garcia, Florentino Garcia, Velino Chua, Diosdado Chua, Paraga Chua, Ramon Ricafort Jr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Romeli Josa, Monsignor Norberto Coronel, Eric Johnny Josa, Constancio Escolastica, Arlene David, Jesus Rogelio, Ernesto Pedro, Romeo David, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Salas, Rubel de las Salas, Gregorio Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Salas, Isabel de las Salas, Sonny Pinca, Justa de las Salas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Chubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Erlinda Areniego Conte, Edwin John Crawford, Luther Bernard Matthews, Fabian Angeles, Rovi Basilio Angeles, Amparo Rosario Tobman, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Roberto Catulugan Jr., Ana Santa Felipe, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick, Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia S. Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Elisa Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Arsenio Bacal, Gabriel Coronel, Ruben Manlapas, Patrocinio Garcia, Remedios Manlapas, Alfredo Dizon, Noel Garcia, Susana Cale, Julianita Mendoza, Melanio Garcia, Rael Eli Tanglao Delfin, Roger Aquino, Francisco Tanglao, Prospero Rivera Sr., Lourdes Rivera, Lourdes Candelaria Rivera, Serapion, Ana Bulena, and Guillermo Lazatin, Ofelia Lazatin, Rosminda Bautista, Fe Villegas, Rodolfo Bautista, Roland Garcia, Erlinda Serdon, Zoida Galang, Carlito Garcia, Josie Eliang Magcalas, Beatriz Muldong, Melchor Magcalas, Potpot Magcalas, Fernando Muldong, Adelberto Filomeno Rogelio Dominador Muldong, Rodolfo Diala, Iluminada Diala, Ernesto Muldong, Romy, Alberto, Diosdado, Clara, Edmond, Rebecca Tanhueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Vicente Maria Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Marlene Alfonso, Arnel Maninang, Nestor Maninang, Roman Oding, and Rolando Cuenco, Yolanda Adan, Eva Asahar, Praxedes Olano, Justin Yutuk, ampo pu ring sablang kaladuang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Rafael T. de la Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, king kekatang ebanghelyo ngeni, sabian nang Jesus, dimdam yu naman mesabi, luguran me ing kakaluguran mu, at pikasaman me ing kasalang mu. Dapot aku, ngeni, sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Panalangin tamu king misa tamu ngeni, na sana miwangis tamu king kekatamung Dios a Ibpa, a malugud kekatamu, mayap ka man o marok ka man. Timon pa magsadya tamu kaniting banal a misa, sian tala pa ring meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanagna ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu Jesucristo, pepakit mu kekami ing kamung lub, at tinggap mu kami, ikang palipikasalang tau, anting kekang Anak, idake me kekami ing pusu mu, gawan mu keng mapamakalulu at maganakang balayan, ba keng mabiasa king paralan ning pamanusig mu kekami, ban atanggap mi lang alang pasubali ring sabla, at bang mamatawad at kalingwan ing anggang sukal a lub, at maging lalung kawangis mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Levitiko. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu karing memalen na ning Israel, Magpakabanal kayu, uling aku, ing Ginung kekayung Dios, banal ku. E ka tatanam mua laban king kaninu pa man, nune makipagsalita kayung tapatan keya, ban e kayu mikasala uli na. E kayu magbenggansa kaninuman ning misinup samang lub. Luguran ye ing kapara yung tau, anti ing pamaglugud yu king sarili yu. Aku ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ulitan taya pu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sablang sakit pakayapan na ku, king kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Mapaglunus ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua, at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tamung kasalanan, ni ablasan man agpang kareng kekatang dewakan at kamalian. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu king Ginu ring kasalanan tamu. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ding ating takut king kadiosan na. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Kapatad, e yu wari balu, king templu na kayu ning Dios at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninuman siran ne ing templu ning Dios, ing manyira siran ya naman ning Dios. Uling ing templu ning Dios, banal ya, at ikayu mismu ing templu na. E na sukat pipiraitnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip, ing biasa ya, agpang king paglalawe ning yatu. Iti, sukat yang makapagmangmang, ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu king arapan ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang kautusan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu king alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapan ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie, at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun at ing paintungul, iting sabla kekayu ngan, at ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, dimdam yu naman mesabi, mata libe mata, at ipan libe ipan. Dapat ngeni aku sabian ku kekayu, e ye ablasanan marok ing taung dinapat marok kekayu. Nung atin tampaling keka king wanan mung pisngi, irap ya naman kaya ing kaili mung pisngi. Nung ating mandalum keka, ba nya mung akua ing kekang baru, ibie mu kaya pati na ing balabal mu. Nung ating mamilit kekang pusanan na ing karga na kilub ning 1 a kilometro, pusanan mu nang anggang 2 kilometro. Nung ating manyawad keka, dinan me, at nung atin mandam keka, param me. Dimdam yu naman mesabi, luguran me ing kakaluguran mu at pikasaman me ing kasalang mu. Dapot aku ngeni sabian ku kekayu, luguran yu la ring kasalang yu at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Kanita, maging tune na kong anak ning Ibpa yung atsu banua, uling ing Dios papaeslag na ing kayang aldo kareng marok at karing mangayap a tau, at ipakalub na ing kayang uran karing darapat mayap at karing darapat marok. Nanung ablas ing kekayung panenayan king Dios, nung luguran yu la detamung lulugud kekayu? Agyang ding talasingil buis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu ilang pakisabian yu, ating waring e karaniwan kanita? Agyang ding pagano, makanyan la daraptan. Nya sukat kayung maging ganap, nung makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan kung kapatad, Ginu tang Jesucristo. Ing ebanghelyo ta pu ngeni, anang sabian na ning Ginu kekatamu na luguran tala reng kekatang kasalang, deng kalaban tam, o ninu wari reng kasalang tam. Balu yu reng kasalang yu, o kaku. Mamie kung alimbawa, ding kasalang tamu, apin detang asaganan taya, mitas ta presyun. Asaganan taya. E wari atin tamung makanyan, ne? O kaya, king sasuman pu deng poste keng pisamban karin, nanung pangaragul, e. Na kaya manakit kung sasalikut kareng poste, potang meyaring misa, ating, na kayang gagawan da rin, e. Sasalikut ku pu uling atin kung utang ketang metung a tau, ana. Salikutan ke. Anya pin pala potang lumual la, matulid la lakad, kagulpi lang magkaili. Tinu naman asaganan, magwananu naman. Ba, nanung style ini aku? Apagmasdan ku mu. Ikayu e ko makanyan. Kanyaman na ata ing metung a taung lulual ya keng pisamban, e magkaili a pongwanan, diretsu ya mu lakad. Puta, tama yan. O kaya ikit ning kasalang na. Salasalikut. Ali kasi neng kaya potang kasalang da, bala da retang keng gera ne. Atin kang kalaban. Deta pung manutang kekayu, o kekatamu, na e mamayad. Classification la naman den, kasalang. Misan atiu ku ke, potang atiu ku keng palengke, ating mangutang kaku, "Among, kilala ya pu ini?" Kilala ya ini, ano? "Wa, kilala ke," aku. "At ne pung karakal a utang keni, e mamayad," ana. "Unang pakialam ku." Pota kilala me, ano. Isipan da mu, uling keni ku i Lourdes. Kilala ke. Pin ala pung piestang milabas ana, e pa mamayad. Ka-clarify ke mu nung ninu ing kekayung, nung kekatamung kasalang. O ini medyu mabayat ing sabian ku ngeni, makasadya ku keni. Deng kasalang tamu, ikayu pala, deng mig-rape at mekamate keng anak mu. Makasadya ku kanina. Ayan na. Pota, atin ya mung limit, lilimit tala reng kasalang tamu. Detang mig-rape at mekamate keng anak mu. Misan manaliwe kung television, i Oprah, atin yang makanyan a bisita. Atin yang makanyan a bisita. In-interview ne itang pengari na, itang me-rape at pete de, itang pete de, at itang mekamate, makasukul ya. Me-interview lang parehu. At minyawad yang tawad. Patawaran ya o ali ne? Kasakit na ta nita. Mig-rape at mekamate keng anak mu. Siguru ala nang igit pa kanita. Kakayi ku ne, itang extreme example. But do you know na pepatawaran ya? Patawaran. Bakit? Ngana nitang victim na, nang pengaring babai. Kasi pila nang banua, e ku mipapatudtud masalese, ano. E ku makapangan masalese. Ngening pepatawaran ke, ana, milako tunggal ditak ing sukal kung lub. Ketang first reading nang sabian na, itang mitatanam, ana, ing gagamitan dang amanu. Mitatanam mua, ana. Ba, istung mitanam kang mua, siyempre, dagul ya ita. Kaya mamunga ya pa e. Mitatanam mua. Can you imagine ing Kapampangan, how imaginative ing Kapampangan? E man agyu ing English, sukal a lub. Masukal, linisan. Tatanam mua, dagul neng dagul ita, mikabunga ya pa. E na ku pu mamie alimbawa, uling itang binye kung alimbawa, masyadu neng extreme. Para naman mipainawa ku, ane. Pengaring babai, mipainawa ku. Parehu la palang magkasakit. Itang ginawa keng krimen, ampo itang victim keng krimen, parehu lang magkasakit. Parehu lang e mipakali. In fact, istung liguran me ing kasalang mu, you are doing yourself a favor. Ha? Wa, kasakit na ta nita, ne? Sabagay, ing Ginu tang Jesucristo, kabang makabitin ya keng krus, neng makamate kaya, Ibpa, patawaran mu la. Uling e da balu ing gagawan da. Oneng itang me-victim keng rape ampong krimen a murder. Ali e, balu ne ing gagawan na. Balu. Sabagay, siguru maka-drugs ya. Ne kaya nung karakal interview keng TV, akakit ku. O, ba't pete me, ana? Kasi po, nakainom aku, ana. Parsalanan ne pa itang alak. Ing sarili na, lalako ne. Ating makanyan a tau, e. Very seldom na tatanggap la reng tau. Pane lang ating parsalanan. Aku pu, maluat na aku keng pangapari. Siguru out of 100, metung yang sinabing, "Among, kasalanan ku pu." Parati neng sabian, kasi pu ila, kasi pu kesiren kaming saken, kasi pu matrapik, kasi pu aku, o ika, bakit? Kasalanan mu. Ali ku pu nga. Agyang deng mangumpisal. Deng aliwa, potang kalub da keng kumpisanaryu, Among, e yu pu aku kutang, aku mapanyaup kung tau. Ba, nanu ini aku? Deng pung siping kung bale, anung katsura ugali? Tsismosu la. Anung karok a ugali, ana? Panagkas la, ana. Nanu aku, o dinatang ka ken? Bakit pu, ana? Ot sabian mu ngan deng kasalanan da reng tau, except you. Atin, e da man balu, nung e ku la mu gisingan kaisipan. Pero makwa ta kanini. Uling munta tamu pasibayu kareng kasalang tamu, ha? Mumuna, it is a very unique teaching of Christ. Itamu mung Kristiano, ing ating teaching makanyan na loving our enemies. And is it possible? Sabian da nga aliwa, i Jesus agawa na ita uling Dios ya. Pero there is, nung e ku magamali, wa pin ing first saint tamu yan e. I San Esteban, Saint Steve. In the first century, babasibasan deng batu. Ana, kawangis na ing sinabi na nang Jesus, kabang makapitan ya king krus. Ana, Dios ku pu, ana, patawaran yu la deng mamasibas batu kanaku. Atin ya atyu keng kayan, keng Acts of the Apostles, the first martyr keng church. Nya pin, it is possible. Balu yu keng tau, itamung tau, we can transform ourselves, e. Malyari tayang alinan ing kekatamung kaisipan. Malyari. Aku mu, atin kung kakaluguran seminaryu. Atin yang gewa kanaku. Aku na sabian nang gewa na, pota mabie pa e. Atin yang gewa. Potang mete kari ku sabian. Akit ke pa mu, bubukal ne ing daya ku. In other words, ma-qualify as my enemy. Samang ke. Formerly, kakaluguran ke. Asabi mung best friend ke ba, formerly. Angkay, meging kasalang ke. Balu yu ngeni, kakaluguran ku ne naman. We are, malyari nang sabian kaku, potang introduce na ku, "Ani Among, kakaluguran keng best friend ke, no, matalik." Aliwa retang nakai, e me man masyadung kilala. Ba, i Among, kaluguran keng matalik ke nana. Muta kaku ba? Misan ke apek sabian ning kadua, makananu kaluguran. Uling ating style makanyan kareng tau e. Pero ini tutu. Primero, kaluguran keng best friend. Nakai, meging kasalang ke. Atin yang gewa kanaku pin. Nakai, ngeni, kakaluguran ku ne naman, best friend. Anya pin, we can transform ourselves. Alili me ing sarili mu. Pota isipan tamu, ala na, e taya ailili ing sarili tamu. Balamu ketang transformer, ne? Meron pa, deng pialungan, transformer, o kaya kerosene, e. Manaliwa ya, and we can do that. Ana keng ebanghelyo tamu ngeni, sabian na ning Ginu, Kailangan igitan tala, igitan tala reng pagano. Igitan tala deng aliwang tau. Kailangan ngana maging kawangis taya ing Ibpa. Well, dakal a reason why we should be loving our enemies. Dakal a reasons, e. Ang minunang binye ku kekayu, bangal tamu, mipasnawa ta naman a dyang ditak mu. Pero ini talaga ing pekasentru na ning pisasabian, o ba't dapat dalang luguran. It is not about ourselves, mumuna na. E keng sarili tamu. Nung sarili tamu, e tamu agawa yan. It is impossible. But, ngana ning Bible, there is nothing impossible with God. Ing focus tamu, ing Dios Ibpa, uling buri tayang pakiapusan. We cannot be God. Pero, apakiapusan taya, uling keng ebanghelyo tamu sabian na, ing Ibpa tamu, payaslag ne ing kayang aldo, maging kareng marok ampong mayap. E mu aldo, ing gamitan na lagi, pati paurana. Papaurana na la. Balamu ketang panaun na. Balamu ketang panaun ning Ginu tang Jesucristo, maulaga ing uran. Uling desert keng lugar na. Paurana. Bibie yang uran kareng mayap ampong marok a tau. It is not about ourselves. Nung i-focus taya, nung pisabian taya ing kabanalan na, it is about God the Father. Ya ing kekatamung pakiapusan. E tamu makiapus kareng tau. O kaya, sabian ta keng sarili tamu, "Agawa ku ini. Agawa ku ita." Malyari keng patawaran, no? It's about God, God the Father. Uling makanyan ya kekatamu. It is because we want to be like our Heavenly Father. Uling banal ya ning first reading, sana maging makanyan tamu naman kawangis na. Talakad ko pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing mapagpatawad tang Ibpa, a linalang kekatamu king kayang wangis, ban mie tamu agpang king kayang lugud. Pakibat, Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan na ning kautusan mu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ing Santa Iglesia, mie ya agpang king dibinung kayapan a lub a ipakit kekatamu kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding sablang bansa, mipanuanan la kapamilatan ning malugud a kapatawaran a mibibie kapamilatan nang Kristo kareng sisisi at magbalik a lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding pamilyang tapat dang apakit ing lugud ning Dios Ibpa, kapamilatan ning pamanalala at pamanintindi, pilatan ding pengari at ding anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban itang ngan, ipasyag taya ing Dios bilang kekatang Ibpa, kapamilatan ning pamaglugud tamu e mu karing mayap, nune pati na karing marok a dapat tang saupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, Ibpang mapamatawad, pirian mu ing kailangan mu keng mie, ban kamtan ing kaganapan na ning kekang lugud. Pakalub mu king kapamilatan na ning agyag ning Espiritu Santo, intasnan mi ing katuparan ning kekang kapagnasan para kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios king metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie tala kaya. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Uli ning kekang kayapan, ibie tala kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie tala kaya. Manalangin tamu, ban ing kaku at keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kabang daraun mi ya iting ain, ing pamanyamba mi king Espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan, iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna na la king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi, para king pangatsu mu at dapat mu keti king yatu. Busal ning pamisalangsangan at pamisagsagan, balu mu king ika ing miyayarap king kapayapan karing kaisipan mi. Magobra ya ing Espiritu mu potang ing pamikaintindi, bawakasan na ning sigalutan, potang ing sama ipawi na ning pakalulu, at ing magbegansa munye dalan king pamamatawad. Para kaniti, sukat da kang alang patanat pasalamatan at purian. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ipakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, mamiganap ya king lugud ngambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at menanayan subling mie, ing sablang meyaun na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin tamu ngan king Ibpa tamu karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at maligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king manyatang a Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, masaba balikdan ing kekaming kasalanan, lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngan mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ditak pung announcement, keng pung Miyerkules, ala ta pung rosary at nobena ning Mother of Perpetual Help. Ing misa pu para keng Ash Wednesday, February 22, 5:30 PM. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa na ning lugud, pagmasyan mi kaniting Eukaristia. Mandasnan mi ing katuparan na niti king kekang kayarian, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mie ta king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Ama. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon.